Аллагь самат, къардашлар. Адам любой гюнагьгъа къарасагъыз, адам иш этдирип, астаракъ этмей гюнагь. Аз сама жыжыгъы бар адам, сонг да шону къоймай этмей, шу иманы. Амма кёбюсю Аллагь, шайтан адамны этдирип къоя. Харт деп этдинг, сонг артда гьёкюнмек. Алгъасамакълыкъ шайтандандыр деп айтгъан, къардашлар, китапларда. Биргине бир беш затдан къайры. Биринчиси затдыр. Оьлю гёммек. Алгъасап оьлюню гёмсе, о шайтандан тюгюл, о шу шариатдан. Къызы етишген заманда алгъасап бермек, о шайтандан тюгюл, ону берме тарыкъ дейсиз. Гьали, масала, охуп битсин дей бирлери, палан битсин дей, ва паланы, ва тюгени. Сонг 23, 24, 25 болгъан заманда о къызны тилеп берип болагъан зат тюгюл чю. Ону учун нечакъы, гьали бизин алдынгъылар айта чы, 17 йыл битмесе дей. А уллулар айта, бёркню ургъан заманда авмай буса, ярай уже бермеге. Ону учун биревлер 15 йылдан етише, бирлери 20 йылдан етише, йыллагъа кёп къарамай, етишгендокъ шо къызын берип тайдырмакъ да, шо да, къардашлар, Аллагьдан шо, шайтандан тюгюл. Борчун алгъасап бермек шайтандан тюгюл, къардашлар. Адам бир гюнагь этген заманда, астагъфируллагь, алгъасап астагъфируллагьны айтмакъ, алгъасап олтуруп, Аллагь, геч къой, билмей этип къойдум. Яда буса гьайрезге этип турамысан, Аллагь, шулай яратгъансан да мени деп айтып, тавба этмек, о да шайтандан тюгюл, къардашлар. Сапарчы адам къонакъ гелген заманда алгъасап, сюрюнюп аш салмакъ, о да шайтандан тюгюл, къардашлар. Шу барысы да алгъасамакъ ва макъталгъан ишлерден, къардашлар, шу бешиси де.